I'm La. Today I will teach you about the occupation in English. ສະບາຍດີ ຊື່ລາເດີ. ມື້ນີ້ລາກໍຈະມາສອນກ່ຽວກັບຄຳສັບອາຊີບໃນພາສາອັງກິດ, ເຊິ່ງຈະເປັນແນວໃດນັ້ນ ເຮົາໄປຕິດຕາມຮັບຊົມພ້ອມກັນໄດ້ເລີຍ. Learning English by ລານ້ອຍ. Architect, architect, carpenter, carpenter, engineer, engineer, waiter, waiter, doctor, doctor, soldier, soldier, scientist, scientist, farmer, farmer, electrician, electrician, police officer, police officer, postman, postman, photographer, photographer, cameraman, cameraman, dentist, dentist, nurse, nurse, businessman, businessman, professor, professor, teacher, teacher, singer, singer, salesman, salesman, driver, driver, student, student, housewife, housewife, pilot, pilot, painter, painter, fireman, fireman, detective, detective, priest, priest, librarian, librarian, magician, magician, gardener, gardener, train conductor, train conductor, reporter, reporter. ແລະ ວິດີໂອທີ່ຜ່ານໄປນັ້ນກໍເປັນວິດີໂອທີ່ສອນກ່ຽວກັບຄຳສັບອາຊີບໃນພາສາອັງກິດ. ຫວັງວ່າທຸກຄົນຈະເຂົ້າໃຈ ແລະ ສາມາດໄປນຳໃຊ້ໃນຊີວິດປະຈຳວັນໄດ້. ຖ້າໃຜທີ່ຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈ ແລະ ຂ້ອງຄາໃຈ ກໍສາມາດຄອມເມັນຢູ່ທີ່ໃຕ້ວິດີໂອນີ້ໄດ້. ແລະ ກ່ອນຈະຈາກກັນໄປ, ຢ່າລືມກົດ Subscribe ແລະ ຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ລາແດ່ເດີ. ຂໍຂອບໃຈ. ບາຍບາຍ, ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ກົດ Subscribe ໃຫ້ແດ່.